بسم الله الرحمن الرحيم. قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار، كلما دخلت أمة لعنت أختها، حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. Suratul Araf, 38 nombor ayat. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala yar agor sofhar mazé añára foriyaré aiccí, Allaye ki hoiyé? Ze manúic, والذين كذبوا بآياتنا, ze manúic ókkole añár ayatoré misá banai diyé, واستكبروا عنها, ar ayatoré dam no de, aró boçái goijjé, istikbar goijjé. Allaye hoódde e manúic iín, أولئك أصحاب النار, manúic iín óilde oinwala, هم فيها خالدون, oinor mazé abadul abad héçe fori tákibo. Toi baade Allaye hoódde, فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته. Utattún aró boro zalem honnúa óit fare, ze Allar uore misá eftera gore, banauthi gore, أو كذب بآياته, yátoba ayatoré misá banai de. Allaye hoódde, أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب. Hítalla ziín kitabot goijjá, kitabottún talla ziín ki accíl, tar nosibor mazé, tar hissar mazé ziín accíl, híin íte faibo. Híin ítare diya zaibo duniyair mazé. حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم, yahá tok ki zettót mazé añár rosúl ókkol aibó, hítar hañsé aiyaré manúic iínoré ki dibó? Wafat dibó. قالوا, ki hoibó? أين ما كنتم تدعون من دون الله. Wafat diyaré hoibó de ki, Allaré bad diyaré tuñí zaré dhaikkíli, zar hotá mainníli, zar ebadot goijjíli, híin hoçé? En hoóiyaré fusár goríbo. Héttor mazé e manúic iíne juab dibó, قالوا ضلوا عنا. Aijja añáráttu de híin to gaib ói giyé goi, añáráttun hoçé dur ói giyé goi. وشهدوا على أنفسهم. Hítara nizor nofsór uore nize sakki dibó de ki, أنهم كانوا كافرين. Hítara kafer accíl de híyan. Yáni añára kafer accílam, hítara en hoói di felaibó. Ó báiyain ókkol, toi baade Allaye hoódde ki, قال ادخلوا في أمم. Tuáñra Allah subhanahu wa ta'ala kiyamotor din manúic iínoré hoibó, قال ادخلوا في أمم. Tuáñra endilla hodún ummot ókkolor mazé dahél ói zogói. قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. Ziín tuáñrar agottú jin adde insánor bútottún oinor mazé giyé, e manúic híinor fúañti tuáñra yó ki ói zogói? E manúic híinor mazé tuáñra yó dahél ói zogói. Tóile báiyain ókkol, iín hoódde hotá haré? Ze manúic Allar ayat, e Qurán ibáya, Allar ayat ibáre ki gorí der? Misá banai der. Ayat fora gile ayatoré tará dam no de, istikbar gore, aró boçái gore. E manúic iínor mutallek hoódde báiyain ókkol. Toi, كلما دخلت أمة لعنت أختها. Zeétte zeétte uggúa jamaat, uggúa ummot héçe dahél ó, tóile e oinor mazé dahél óibo, لعنت أختها, ar uggúa jamaate, ar uggúa jamaate ki gore? Ibar agottú zibá jamaat accíl, ibáye ki gore? Ubar uore laánot gore. حتى إذا اداركوا فيها جميعا. Yahá tok ke hítara beggún zettót mazé e oinor mazé joma ói zaibói goi. قالت أخراهم لأولاهم. Tóile zibá dusára jamaat, híbaye foóila jamaat híbar mutallek ki hoór? Híbar mutallek hoódde ki? Dusára jamaat híbaye hoór ki hoódde? ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. Ya Allah, e manúic iíne añáráre ki goijjé? Gumra goijjé, tuñí ítarare oinor dhabor azab do. قال لكل ضعف, héttor mazé Allah subhanahu wa ta'ala formaibo, قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. Hár ekkolla dhabol azab asé, walakin tuáñra no zano. Tuáñra no zaniyaré to ham ín goijjó, tuáñra no zano. وقالت أولاهم لأخراهم. Tóile abe ehón foóila jomat ziín aiccíl, ziín goillé, hítara dusóra gínoré hoibó, فما كان لكم علينا من فضل. Tuáñrattú añárar uore honó fozilot nái. فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. Tuáñra ziín hamaiyó, íinor sóbobe tuáñra ki goró? Azabor moza hó, azabor mozaré cóko. إن الذين كذبوا بآياتنا، إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها. Allaye hoódde hámaha, ó manúic, ze manúic ókkolé añár ayatoré misá banai diyé, واستكبروا عنها, ayatoré dam no de, ayat forá gilé istikbar goré, boçái goré, dam no de. Allaye hoódde, لا تفتح لهم أبواب السماء. E manúic iínolla asmanor dorozaré kúli diya no zaibó. ولا يدخلون الجنة. E manúic iínoré jonnotor mazé góla no zaibó. Ó báiyain, ki hoódde onorá kessú gour fikír goró. حتى يلج الجمل في سم الخياط. Yahá tok ke jomal, ziín dhoóñr dhoóñr jaáñs ókkolor rosí asé, dhoóñr dhoóñr rosí, híin uggúa fúcor ze ekkán taga góla de zaga asé, yiánottún gólibou né? Zendilla gólon nan mustahil, góli no fare. Héndilla e manúic iín jonnotor mazé gólon nan honó halotor mazé nái, tará góli no faribó. Hon manúic? Ze manúic Allaye hoódde añár ayatoré misá banai diyé. Ayat forá gilé hoóde iín Kurani héen hoó. Ayat forá gilé ayatoré dam no de, aró ki goré? Boçái goré, istikbar goré. Allaye hoódde e manúic iín jonnotor mazé honó halotor mazé dahél no óibo. Zendilla jomal ekkán uggúa fúcor ze ekkán taga góla de zaga asé, híyantu gólon nan mustahil, góli no faribó, góli no fare honó halotor mazé. Héndilla manúic iín jonnotor mazé gólon nan honó halotor mazé góli no faribó ítaralla. Mana, وكذلك نجزي المجرمين. Allaye hoódde e mujrim ókkolóre aññí endilla joza diyum diya, endilla bodola diyum diya. لهم من جهنم مهاد. Hítaralla jahannamor mazé ki óibo? Bicúna, oinor bicúna óibo. ومن فوقهم غواش. Uottúno oinor urná hoileyó hoó, oinor tórha hoileyó hoó, ódde oin, oin tákibo. وكذلك نجزي الظالمين. Allaye hoódde itaráre yá, e manúic iínoré, e zalem iínoré endilla joza diyum diya, endilla bodola diyum diya. والذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ze tará iman aníyaré amole saleh goríbo. Allar kitab, Allar ayat fora gilé Allar ayator uore iman ane, biccác gore. Allar kitabor uore iman aníyaré biccác gorí amole saleh gore. Allaye hoódde, لا نكلف نفسا إلا وسعها. Aññí honó nofsóre tokolif nodi, nofsóye zeddúr wosaat raké héddúr. Yáni Allaye, Allar kitabor mazé nofsó ókkolóre eddúr hoiyé dé, eddúr amor goijjé dé, zeddúr nofsóye wosaat raké. Hétolla Allaye hoódde, aññí honó nofsóre tokolif nodi, zeddúr wosaat raké héddúr didi. أولئك أصحاب الجنة. E manúic iín honnín? Ziíne Allar kitabor uore iman aníyaré amole saleh gorér, Allaye hoódde manúic iín óiye dé sahebul jannah. E manúic iín óiye dé jannot wala. هم فيها خالدون. Manúic iín jonnotor mazé abadul abad jonnotor mazé tákibo. Tóile báiyain ókkol, añára ziín foriyaré aiccí, Uggúa hodún manúic ziíne Allar ayatoré misá banai der, Allar ayatoré dam no der, aró estekbar gorér, boçái gorér, Allaye manúic iínolla jonnot háram gorér, jonnot hálas, iín itará jonnotor mazé honó hálotor mazé goli no faribó. Ar uggúa manúic Allar kitab, Allar kalame pak, ibáre biccác gorí, iman aní, Allaye ze amol ókkol goittó hoiyé, salehátor amol, eslar amol, iínoré gorér. Allaye hoódde, "أولئك أصحاب الجنة." Manúic iín jonnotwala, jonnotor mazé, "هم فيها خالدون." Abadul abad e jonnotor mazé tákibo. Toi baade Allaye aró hoódde ki, "ونزعنا ما في صدورهم من غل." E jonnotiola itarár sína ókkolor mazé ze gil, kina ókkol, gil ókkol táibo, iínoré hoóde aññí niyalai di félaiyum. Aññí kési loi félaiyum, niyalai félaiyum. "تجري من تحتهم الأنهار." Itaráre ze bagan ókkolor mazé dahél gorá zaibo, e baganor nise nahár ókkol jari tákibo. Aró hítara e bagan ókkolor mazé ki hoibo? "وقالوا الحمد لله الذي هدانا." Ítara hoibo de ki, zeto kisimor hámdo asé, iín beggún Allalla, ze Allaye añáráre hedayot goijjé, ze Allaye añáráre hedayot goijjé, "لهذا", e yián, ze Allaye añáráre yián hedayot goijjé, añáráre hedayot goijjé. "وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله." Añára hedayot no faitam, zodi Allaye añáráre hedayot no goittó. Allaye hedayot goijjé de, añára hedayot faiyí de. "لقد جاءت رسل ربنا بالحق." Yakinan añárar hañsé añárar rosule hók loiyaré aiccíl, e kitab ibá loiyaré aiccíl. "ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها." Hítararé awaz diyaré hoóar zaibo, e jonnot yiánor tuáñraré waresdar banai giyé. Hén hoiyaré hítararé awaz diya zaibo, "بما كنتم تعملون", tuáñra amol goijjíla de híinolla. "ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار." Ashábe jannawalaye, jonnotwalaye, jahannam oinwalaré ki goríbo? Awaz diyaré hoibo. Ki hoibo de? "أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا." Añára, añárar Robe zekkán añárálloi wada goijjé, wada yiánoré añárar Roboré añára hók faiyí, sáicca faiyí. "فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟" Ki tuáñrálloi tuáñrar Robe zekkán wada goijjé, wada yiánoré sáicca faiyó? Héttor mazé jahannamwala, oinwalaye juab dibo de, "قالوا نعم", ói. Añára ki faiyí? Sáicca faiyí Allaré. "فأذن مؤذن بينهم." Hítarar dormiyanor mazé elan goróiyaye elan goríbo. Elan goríbo de ki? Ki hoibo? "اللعنة الله على الظالمين." Zalem ókkolor uore Allar laanot ók, en hoiyaré elan goríbo. Zalem honnín, ó báiyain ókkol, zalem hon manúic? Allaye hoór. Hontará zulumi goijjé de, Allaye boyan gorér. "الذين يصدون عن سبيل الله." Ze manúic ókkole Allar sóbilottún ruké, Kurán ibá foittó no de, Kurán ibá loitó no de, Kurán ibá buzító no de, Kurán ibár mazé aitó no de manúic ókkolore, Allar rasta, Allar sóbil ibáttún manúic ókkolore ruké. "ويبغونها عوجا." Aró Allar rasta ibár mazé, Allar kitab ibár mazé, Kurán ibár mazé theçá fonire talac goré. Hóde sóbabe nuzul laibo, en laibo, on laibo, hoi hoi, eçé theçá fonire talac goré. Beha, beha, beha gorí de. Allar hotáre buzító no de, loitó no de. Híte aró beha gorí de. "وهم بالآخرة كافرون." Allaye hoódde iín ahérator mazé manúic iín kafer. Ahérator sáñte manúic iín kafer. "وبينهما حجاب." Ítarar dormiyanor mazé hijab fori zaibogói, forda fori zaibogói. "وعلى الأعراف رجال." Arafor mazé hodún manúic tákibo, "يعرفون كلا بسيماهم." Hítararé alamot loiyaré taráre siná zaibo, siníbo. "ونادوا أصحاب الجنة." Ashabul jannah wala neda dibo. Neda diyaré hoibó de ki, "An salamun alaikum", tuáñrar uore salam, salam, cánti. E neda diyaré itará ashábul janna walaré hoibó de ki, "Tuáñrar uore salam, cánti." "Lam yadkhuluha wa hum yatma'un." Itará ashábul Araf wala aijjó dahél no. Itará toma gorér. Itará golibolla toma gorér. "Wa idha surifat absaruhum tilqa'a ashabin nar." E Arafi wala, itará sukóre zettót mazé jahannam wala, oin walar torof firai diya zaibo, hettót mazé tará hoibó de ki, Araf walaye ki hoibó? "Qalu rabbana", ó añárar Rob, "la taj'alna ma'al qawmiz zalimin", añáráre zalem koumor fúañti no goijjó. Ya Allah, tuñí añáráre zalem koumor fúañti no goijjó, gorí noiddo. "Wa nada ashabul Araf", Ashábul Araf wala neda der, neda diyaré hoibó, "Rijalan ya'rifunahum bisimahum", hodún manúic ziínoré hítarar alamot loiyaré taráre sinné, siniyaré Araf walaye neda diyaré hoódde ki, qalu, e oin wala ókkolóre hoódde ki, "Qalu ma aghna ankum jam'ukum", tuáñrar jamaate tuáñrare honó faida no de, honó faida no de. "Wa ma kuntum tastakbirun", ziín tuáñra duniyair mazé istikbar goittá, dam no ditá, Kurani buli hoi, dam no ditá, boçai goittá, tuáñrare de, tuáñrar istikbar goijjíla de, iíne honó faida no de, basai no fare. "Ahaula'illadhina aqsamtum", ki manúic iín né kiya, ziínor mutallek tuáñra kosom háila de, "la yanalahumullahu birahma". Óde Allaye hóde itaráre honó rahámot no goríbo, itará hóde Kurani, itaráre hóde Allaye rahám no goríbo. Héen hoi hoi tuáñra duniyair mazé hoóila de uá. Allaye ki hoibó? Allar torfottún hítarare hoibó de, zetará Allar kitab ibá loiyaré soillé, Allar kitab ibáttun hédayot loiyé, Allar kitab ibáttun hédayot loiyaré nizor nofsor eslah goijjé, nizor nofsor fak goijjé, toi iyaré e Allar kitab ibár torof manúic ókkolóre dawot diyé, thaikké, e manúic iínoré háilla kiyamotor din ki hoibó Allaye? "Udkhulul jannah", tuáñra jonnotor mazé dahél ói zogói. "La khawfun alaykum wa la antum tahzanun." Tuáñrar uore honó hóuf no tákibo, tuáñrar uore, tuáñrattú honó perecani ówa no foribó. "Wa nada ashabun nar ashabal jannah." Oin wala, jahannom wala, itará ki hoibó? Itará awaz diyaré hoibó. Hare? Ashabul jannah walare awaz diyaré hoibó de, "Ó jonnot wala ókkol, an afidu alayna minal ma aw mimma razaqakumullah." Añáráre ekkána gorí añárar uore faní do. E oin wala, jahannomi wala ókkole jonnot wala ókkolóre hoibó de ki, "Ó jonnoti wala ókkol, añárar uore ekkána gorí faní do na, añáráre ekká faní do." "Aw mimma razaqakumullah", yáto Allaye tuáñráre ziín rizik diyé, e rizik iínottún añáráre kessú do. Qalu, jonnoti wala ókkole juab dibo, ki juab dibo? Qalu innallaha harramahuma alal kafirin. Hámaha Allaye e rizik iínoré kafer ókkolor uore ki goijjé? Háram goijjé. Kafer ókkolor uore e rizik iín háram, háram goijjé. En hoiyaré jonnoti walaye juab dibo. Ó báiyain, Allaye ehón ki hoór? Kafer honnín, kafer honnín Allaye foriso der. Allaye foriso der. Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba. Ze manúic ókkole dinoré kélkut banai loiyé. Kuran ibá no dehón né aijja, Kuran ibár honó dam nái. Kuran fora gilé, Kurani buli hoiyaré dákka mare, Kurani buli hoiyaré lora, Kurani buli hoiyaré ziyólot de, Kurani buli hoiyaré de asé, tora tora lan tan gore. Ó báiyain, aijja tará dinoré ki goijjé? Tará dinoré kélkut banai loiyé, lahu la'ab, kélkut banai loiyé. Wa gharrathumul hayatud dunya, duniyar háyate hítararé dukar mazé félai raikké. Fal yawma nansahum, Allaye ki hoibó? Aijja aññí, فاليوم ننساهم, hítararé búli felaiyum aññí. Kiyólla? كما نسوا لقاء يومهم هذا. Zendilla tará aijjar dinor mulakat yiánoré tará búli felail. Hé hotálla añár loiyaré kiyamotor din añár loi mulakat gorá foribó de, yiánoré tará búliyaré zindigi goijjíl duniyair mazé, hé hotálla aññí yó aijja taráre foóñrai felaiyum. وما كانوا بآياتنا يجحدون. Tará añár ayatoré inkar goittó, añár ayatoré noloitó. Ó báiyain, ó báiyain, aijja háyat tákiti Allar hotá iínoré buzílo. Háyat tuáñr añár hotókkunor mazé háyator rosí haçi dibó, hotókkunor mazé molokol mout aibó, hotókkunor mazé Allar firista aiyaré, Allar firista aiyaré háyat yiánoré jisímottú niyalaiyaré lizaibógoi. Yián añára honíkka hoói nofari, geranthi nái. Ó báiyain ókkol, hé hotálla, hé hotálla ei háyat tákiti Allar hotá iínoré buzílo, Allar kitab ibár uore mehénnot goró, juhúd goró, buzíyaré Allar hotá iínoré buzlói nizor nofsóre eslah goró báiyain ókkol, nizor nofsóre fak goró. Allah subhanahu wa taala añáráre Allar hotá iín loi nizor kolóbore fak gorí, Allah ye de asé añáráre toufik douk, Allar kitab ibá koumor hañsé bolák goríbolla, táke koume yó Allar hotá iínoré buzíloi Allaró jahannamottún, oinottún basi fare fán. Ó báiyain ókkol, Allar hotá iínoré de asé koumor hañsé bolák goró, foóñsai do. Yá Allah, tui añáráre de asé, añáráre Allar hotá iín buzíloi, iínor uore añára nizor nofsóre fak gorí, toskiya gorí, koumor hañsé bolák goríbolla añáráre toufik do. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.